Am Joer 2022 huet d'Pokémon Company sech nach eng Kéier geduecht, Allez hop, mir schléissen d'Generatioun 8 nach eng Kéier zesumme gutt of an dat maache mir och hei mat TL. A Kooperatioun mam Le Reservoir presentéieren ech iech hei eng Kéier all Produkt vu Crown Zenith. Mir wäerten alles opmaachen, mir wäerten e bëssen iwwerdreiwen, där kennt mech jo, a mer kucken déi bescht Kaarten aus dem Set ze zéien. Net nëmmen déi bescht Kaarten aus dem Set, mee déi bescht Kaarten aus der Generatioun 8 a schléissen déi hei op eisem TL Youtube Channel mateneen of. Vill Spaass bäi Projeten! An do wiere mer erëm op engem Freiden. Ech begréissen iech hei zréck zum Projet. Et freet mech, datt der eng kleng weider Kéier ageschalt hutt. Jo, lescht Kéier hu mer jo de Regi-Liki oder de Regi-Eleki gemaach, wéi verschidden Leit en nennen. An dës Kéier dann hei, tada, dir gesitt et, de Regidrago steet hei um Programm. Mir kucken eis d'Këscht natierlech erëm eng Kéier un. Also et ass genau dat nämmlecht wéi leschte Freiden. Dat heescht, den Intro kann ech mer e bësse spueren. Ech dréinen d'Këscht eng Kéier fir iech ëm, wou dir dann eben och hei gesitt, wat do um Text steet. Jo, jo, ech halen de Präis hei vum Reservoir eng Kéier zou. Deen hu mer vergiess erofzemaachen. Mee da gesitt der, et ass och e Reservoir-Produkt. Also och hei erëm Fire Up a Draconic Laser Beam. Hien huet e bësse sou Beaming-méisseg Saachen dobäi an Hien kënnt to Wars in a Battle mat senge Laserbeamen, wéi gesot ass en Dragon Type Typ mat sengem Zeechen hei en plus, dat ass bei de Regis eng komplett Normalitéit mëttlerweil ginn an och genau wéi d'leschte Freiden hei eng Foil Promo Kaart vum Regidrago V, eng Foil Kaart featuring Regieleki, dat ass dann erëm eng Kéier vun ech mengen et misst Drachenwandel sinn. Oder Eevee Heroes op eng op op Japanesch, also mat den Eevees dran. An hei gesitt der dann och eng Oversize Kaart vum Regidrago V, 4 Booster Packs an d'Codekaart fir iech. Ech géif soen, mir halen eis hei net all ze laang op, et ass wéi gesot e bëssen e Copy-Paste vun lescht Kéier hei, déi schéi Këscht schimmert souguer och e bëssen hei par rapport zur Luucht. Jo jo, et ass eng Kéier owes wou ech dat hei eben ophuelen an dir gesitt och schonn déi déck Kaarten hei dran an ech mengen, Mir maachen d'Këscht op a mir kucken de Video ëm 10 Minutten erëm ze halen. Dann hu mer schonn e gudde Batz gemeet. Dofir passen ech op, wat de Sound ugeet. Do hate mer jo lescht Kéier e bësse Problemer. Dat huet extrem gerückelt gehat. Ech huelen hei mol fir d'éischt op d'Säit, nämlech huelen hei d'Oversize eraus. An dann huelen ech ebe fir iech dës Kéier esou Zwee an zwee eraus, da kann een do Plastik schonn op d'Säit. 4 Päck erëm, déi maache mer gläich op. Mir bekëmmeren eis awer elo nach hei och ëm déi do Kaarten, déi ech dann och eng Kéier hei eraushuele wäert. D'Codekaart kritt der natierlech direkt. Net stressen, dir kritt se. Dréine mer de ganze Spiiss hei ëm an dann hu mer de Plastik hei op der Säit. Fänken als éischt un, géif ech soen, hei definitiv mat der Regidrago V Oversize Kaart mat Celestial. Woah! Discard 3 Top Cards, also du muss 3 Kaarte vun dengem Top Deck erofhuelen, Top 3 Kaarten, déi 3 éischt Kaarten, an wann et eng Energy Kaart ass, du kënns den Pokémon drunhänken an Dragon Laser an souguer 30 Damage op engem vu senge géigneresche Bench Pokémon déi op der Bänk ebe sëtzen. Dat ass alt erëm eng speziell Kaart. Ähm, muss awer soen, wann ech de Choix hunn tëscht Regieleki an Regidrago, ech kënnt der mir eng Kéier d'Kommentarer schreiwen, do sinn ech awer e bësse méi en Draachefanatiker. Dat ass erëm eng Oversize Jumbo Kaart nennt een dat jo erëm. Hei hat mer jo wéi gesot leschte Freiden déi schéi Kaart, hu mer dann och elo schonn hei ofgeschloss. Dann Jo, bësse funny, keng Promokaart, mee einfach eng normal Kaart, déi puer Cent wäert ass. Dat gëtt dann als zweet Kaart dobäi geluecht. De Regieleki, dat ass, wann s de warscheinlech just e klengen Hobby-Fanatiker bass an du keefs just eng vun deenen zwou Këschten. A mir si jo erëm esou clever, mir kafen déi zwou. Wéi gesot, dat ass de Regieleki vun Evolving Skies, misst d'Set op Englesch heeschen, Drachenwandel op Däitsch. An hei ass dann eng Kéier nach d'Mini-Kaart, respektiv déi normal Promokaart fir äre Binder, de Regidrago V. dee mer dann hei och agesleeved hunn, deen definitiv an de Binder kënnt. Fir iech dann hei, wat der gär wëllt hunn, d'Codekaart vun der Këscht. An da géif ech soen, mir maachen et hei direkt op, nämlech déi 4 Päck vun dëser Këscht. Kucke mer mol, ob mer déi lescht Kéier déi erëm zéien oder net. Ech probéiere mäi Gléck a mir sinn dës Kéier e bësse méi séier ënnerwee. Ech war eng Kéier just kuerz Dat mer den Code, dat der dir kënnt kopéieren, da kritt der schon direkt den zweeten an der Zäit wou ech de Kaartentrick maachen an da maache mer de Spaass hei virun. Maache mer Auge, dat gesi mer elo. Mir hunn e Lairon, Friends in Sinnoh, Gloom. Snorat, Rockruff, Tangela, Baltoy, Galarian Mauzi an en Deoxys hei am éischte Pak schonn an nach en Volcarona. Mee Deoxys ass richteg hefteg mat Fusion Strike, Single Strike an Rapid Strike als Effekter. Dat ass eng richteg schéi Kaart, déi mer dann am an der Këscht hei eis gefëscht hunn. An if any if this Pokémon has any Fusion Strike Energy Card attached, this attack does 80 more damage. Dat heescht einfach 80 d'office an der kënnt nach 80 plus kréien. A wann der déi Kaarten sou en Deck hutt mat deene Kaarte mat Fusion, Single an Rapid Strike, dat gëtt richteg hefteg. Also se ass ganz schéin d'Kaart. Den Deoxys ass och sou Pokémon, méi speziellt Pokémon giff ech soen. Einfach aus dem Grond, ech Sinn och net mat deem waarm ginn. Hunn och seng verschidde Forme wéi a Pokémon Go. Dat dat ass wierklech de Punkt gewiescht, den Job war fir alles shiny Hand geholl fir all Form do am Shiny ze hunn. Nein danke soen ech emol einfach. Nächst Code Card fir iech an da kucke mer, wann dat schonn am éischte Pak sou hei ugefaangen huet, gëtt et schwiereg dat do nach ze toppen. Stolenergie, Solrock, Lost Vacuum, Luxio, Galarian Mauzi déi zweite, de Weimar ass eng Kéier mat dobäi. De Shinx, Larvesta, Oddish, ah gleefs de net, de Mac, de Magma an mir hunn eng hannendrun, Hathene VMAX, wat ass dat do rëm fir eng Këscht? D'Këscht ass och rëm fir 20 Euro a wa mer dat do elo sou virun hei fueren, hu mer de Präis hei gläich definitiv eran. Also dat ass emol eng Steigerung par rapport zur leschter Woch. Muss ee wierklech hei loossen. Enk en Endspurt vun der Summervakanz. Mir si elo hei de 15 September. Schonn déi, déi kleng Kënnercher sinn elo an der Schull schonn erëm a mir maachen hei Päck nach doheem heemlech op. Jo, jo, esou ass dat. Mee wierklech hefteg Puls hei. Also ganz krass. Ech kucken eng Kéier nach, dat ass wierklech eng ganz schéin Design-Kaart. Mam Mack Brand misst en op, op Däitsch heeschen, deen do e klengt Lagerfeuer mam Ele Voltec mécht. An den Hatenerene VMAX, natierlech och eng ganz schéi Kaart fir d'Sammlung. Och schéin komplett ze hunn. Ech hunn elo schonn de Problem, ech hunn e bësse méi kleng wéi soss, wat d'Plaz ugeet, an ech kréien d'Kaart net méi ageluecht. Pak Nummer 3, d'Hallschent ass eréischt gemeet an ech hu scho keng Plaz méi fir d'Kaarten ze leeën. Wat ass dat do fir eng Këscht gewiescht? Do mierkt der dann och erëm einfach, dat 4 Päck an deem Set kann lucky sinn, kann awer och bad luck sinn. A kucke mer da elo mol, wat mer mat enger V-Star hei Kaart hei zéien. Carnivine, Salazzles, Rescue Carrier, Rockruff, Purrloin, Luvdisc, Chatot, Yanma, Hop als Autogrammkaart an de Rotom V-Star. Bëssen off-center muss een natierlech, oh net nëmmen e bëssen, erëm fatal, mee eng V-Star-Kaart och nach gezunn, also dat leeft richteg gutt an 't ass déi éischte Kéier hei am Projet wou mer dës Vista-Kaart am Grapp kënnen halen. Wéi gesot, d'Rotom Vista-Kaart mat och engem Vista Power Ability. Ech sinn kee Vista-Expert, do musst Dir mer e bësse sou schreiwen, wat dat ze dinn huet oder net. Dat läit un Iech. Mee mir hunn fir d'Sammlung VMAX, Vista, huele mer hei alles mat a mir hunn nach ee Pak iwwreg. Dat ass wierklech haut, jo. Dat huet sech gelount a mir sinn eréischt bäi knapps 9, 8 Minutten hei beim Videomaterial sammelen. Wann ee bedenkt, datt mer do eng Kéier schonn eng Stonn laang, eng hallef Stonn laang hei opgeholl hunn, ass dat wierklech Belounung fir d'Leit, déi um Projet dru bleiwen. Probéiere mer nach eng Kéier mat engem Vista-Kaart. Ultra Ball, Salazzle, Dusclops, Robin, Squelp, net Help, mee Squelp, Wooloo, Helioptile, Execute, mir hunn erëm en Hit, de King Bidoof an eng Kéier den Absol. Mee de King Bidoof hei erëm ze zéien, de Kinnek vu Pokémon, hëppla, do war ech bëssen ze nervös. Mir haten all Pak een Hit, dat ass wierklech eng ganz, ganz krass Këscht gewiescht. An ech wierklech do de Problem hei, ech weess net hi wou mat de Kaarten, huet einfach esou vill dës gezunn. Wierklech einfach fir eis Gala Gallery 3 Hits hei ze hunn ass hefteg an och zwee neier mol definitiv. Bidoof ka sinn dat mer dee schonn hunn, misst ech elo eng Kéier hei séier nokucken. Ups, Bidoof, ech kucken eng Kéier hei an eiser, nee Bidoof hu mer nach net, dat heescht 3 nei Hits haut um Freide gemeet, dat ass jo mol en coole Succès definitiv gewiescht. D'Kaarten hat der elo schonn laang genuch do leien, ech muss op d'Säit bësse réckelen. Zwou Rare-Kaarten och am Holo gezunn an ech menge mat VMAX a V-Star hei a mat der Promo-Kaart hu mer och gutt Ofgerappt. Dat war et erëm. Ech behalen et bäi ëm déi 10 Minutten hei erëm am Video. Nächst Woch dann, jo, gëtt awer eng Kéier e bësse méi laange Part. Nämlech dann, mengen ech, misste mer scho mat de Minitins ufänken an dat sinn der jo 8, wann net souguer 10 Stéck. Ech soen iech Merci fir d'Nokucken an dann ass et bis nächste Freiden. Haalt d'Ouere steif fir d'Rentrée. Et gëtt erëm ellen am Land. Op der Strooss ass Stau virprogramméiert. Dir packt dat, ech packen et och. Iech soe bis dann an ciao ciao.